أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъасеб нилъер рузманалъул вагӀзаялда цӀар буго Ражаб моцӀалъул хӀакъалъулъ щиб лъалеб абураб. Цин тӀоцебесеб иргаялда нилъеца гьеб Ражаб моцӀ тӀаде щун бугелъул, Ражаб моцӀ тӀаде щвараб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарулеб букӀараб гьари, гьединго гьабулеб букӀараб дугӀа нилъецаги гьабила. ЗагӀифабго бугонаниги, хӀадисалдалъун бачӀун буго: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل رجب قال. Ражаб моцӀ тӀаде щвараб мехалъ аварагас абулаанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان абун. Я Аллагь, БетӀергьан, дуца нижее баракат лъе Ражаб моцӀалъулъги, баракат лъе ШагӀбан моцӀалъулъги, ва дуца ниж щвезаре Рамазан моцӀалде, ай Рамазан моцӀ бачӀинегӀан нижее гӀумру кье абун гьарулаанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже нилъеда щиб лъазе кколеб нилъер хирияб Ражаб моцӀалъул хӀакъалъулъ? Нилъеда нилъер динги лъазе ккола, диналъул тарихги лъазе ккола. ТӀоцебесеб иргаялда Ражаб моцӀ гьеб буго хӀурматиял моцӀазул цояб. Гьелъул хӀакъалъулъ Къуръаналда аятги буго, гьелъул хӀакъалъулъ Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. ХӀакълъунго, гьаб заман, лъагӀел, моцӀал сверулел ругила, Аллагьас зобал-ракьал рижараб къоялъ букӀараб гӀадин. Гьадин аварагас абиялъул цо хӀикмат буго, цо гӀилла буго гъодин. Доб тӀоцебе Аллагьас зобалги ракьалги рижараб къоялъ кин букӀараб лъагӀелги, кин букӀарал моцӀалги, гьале гъадин хисулчӀого бугила гьаб сверулеб лъагӀелги, моцӀалги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъолъие гӀилла. Гьаб ислам бачӀинегӀан цебеккун дол гӀарабаз гьал хӀурматиял моцӀал абун машгьурал моцӀал доб мехалъги рукӀарал руго гьал. Гьанже гъол хӀурматиял моцӀазулъ рагъ-кьал, зулму гьаби гъодинаб жо хӀарамаб букӀана дозул заманалъги, ислам бачӀинегӀан цебеккунги. Гьанже жидер гъол цо байбихьараб рагъ, гьал хӀурматиял моцӀал тӀаде щвеялдалъун лъугӀичӀого хутӀани гъоб рагъ, гьаз гьал моцӀал цере-нахъе цӀацӀалаанила. Мисалалъе щвана Ражаб моцӀ, рагъ лъугӀичӀо. Гьаб Ражаб моцӀалъул хӀурмат цоги моцӀалде бахулаанила. Цебе бахун, нахъе бахун жидер бокьараб къагӀидаялъ. Гьанже гьелъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин гьечӀила. Доб тӀоцебе Аллагьас зобал-ракьал рижараб къоялъ кинаб низам гӀуцӀун букӀарал моцӀазеги лъагӀелалъеги, гьале гъадин бугила гьанжеги сверулеб лъагӀелги моцӀги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже хадуб абулеб буго аварагас: السنة 12 شهرا. ЛъагӀел бугила 12 моцӀ. منها أربعة حرم, гьеб 12 моцӀазул ункъго моцӀ бугила хӀурматияб моцӀ. ثلاث متواليات, лъабго моцӀ тӀатӀала бугила: ЗулкъагӀидаги, ЗулхӀижаги, МухӀаррамги. Гьанже хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Гьединго ункъабилеги бугила Ражаб моцӀги, кинаб Ражаб моцӀ? Музар абулеб тухумалъул Ражаб моцӀ. Жиб кколеб Жумадул Ухраялдаги ШагӀбандаги гьоркьобе. Гьаб бакӀалдаги буго цо хӀикмат. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, Музар тухумалъул Ражаб моцӀилан абун. Музар абулеб тухум букӀана. Цебеккун нилъеца бицухъе дол гӀарабаз, ислам бачӀинегӀан цебеккунха. Гъоб рагъ-кьал жидерго лъугӀичӀеб заманалъ, гъол хӀурматиял моцӀал цере-нахъе цӀацӀалаанила гъоз. Гьанже гьаб Музар абулеб тухумалъ гъодин цӀацӀачӀого, бугеб хӀалалъ, гьаб хӀурматияб моцӀ тӀаде бачӀараб заманалъ букӀине кколеб хӀурматияб моцӀалъул хӀурмат гьабулаанила гъолъул. Элъцинги гъозде гӀунтӀизабунила гъоб моцӀ. Музар тухумалъул моцӀ абун гъоз хӀурмат гьабулеб букӀиналъ. Гьанже гьаб бакӀалда жаниги буго цо гьадинаб, нилъее гьитӀинабго цо тонкий дарс. Цо-цо гӀалимзабаз хъвалеб буго, хал гьабейила, Гьав Музар абулев чи ккола, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 17-абилев прадедушка ккола гьав Музар. Гьеб 17-абилев гьевги цо дова цевехун вукӀарав. Гьелдаса хадур гьанже нилъехъе дин щун хадусала. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, исламияб тарих 14-абилеб гӀасру кколаха гьаб. Гьеб 14-абилеб гӀасруги, гьебгощинаб заман ун хадуги гьев Музар абулев чиясул цӀар Аллагьас нахъе цӀунун бугила. Щай? Аллагьасул нух кквеялъ. Гьанже жаниб буго нилъее дарс. Нилъерги, нилъеца хӀакъаб битӀараб жоялъул, Аллагьасул нух кквеялъул къадаралъ нилъги нахъе хутӀула тарихалъе. Я дур цӀар хутӀула, я дур тухумалъул цӀар хутӀула, я дур гӀагарлъиялъул цӀар хутӀула. Гьеб бугилан жаниб бугеб дарс абун хъвалеб буго цо-цо гӀалимзабаз. Гьанже хадуб, гьеб бугоха цо гӀилла, цо нилъеца Ражаб моцӀалъул хӀакъалъулъ нилъеца кьураб баян. КӀиабилеб. Ражаб моцӀ абураб цӀарго, гьадинго лъураб цӀар гуро гъоб. ГӀарабаз абула: «Ражиба фуланан», пуланав чи кӀодо гьавуна абун. Ай, Ражаб моцӀ абуралъул, Ражаб абураб рагӀиялъул магӀна ккола кӀодо гьави, тагӀзим, кӀодо гьави. Гъоб моцӀ букӀана кӀодо гьабулеб моцӀ, ижги ислам бачӀинегӀан цебеккунго. Ибну Ражаб ал-ХӀамбалию абулев имам АхӀмадил мазгьабалъул кӀудияв бергьарав гӀалимчи вуго. Гьес жиндир «ЛатӀаифул МагӀариф» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго Ражабалъул бугила 17 батӀияб цӀар. Гьадин Ражаб моцӀалъул хиралъиялде тӀоритӀел гьабулеб. 17 батӀияб цӀар бугила гъолъул. Гьелдалъун нилъеда бичӀчӀулеб бугоха гьеб Ражаб моцӀ гӀадатияб моцӀ гуреблъи. Цинги цогидал моцӀазда дандеккун хирияб моцӀ бугеблъи. Гьелъ Аллагьас хира гьабураб моцӀ хира гьабизе, тӀокӀ гьабизе, гьелъул адаб гьабизе Аллагьас, диналъул вацал, нилъееги тавфикъ кьеги. Цинги гьаб регӀараб заман буго. ГӀадамазул хӀалтӀи гьечӀеб, иш гьечӀеб заман буго гьаб. Значит, цоги-цоги жоялъеги регӀун рукӀуна гӀадамал. Вореха, гьаб моцӀазулъ жеги хадуб бачӀунеб ШагӀбанги, цинги Рамазанги бачӀина. Гьал моцӀазулъ хӀаракат бахъе адаб цӀунизе. Къуръаналда бицун буго, гьал ункъого хӀурматиял моцӀазул рехсей гьабун хадуб абулеб буго Аллагьас: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم». Нужеца гьел хириял хӀурматиял моцӀазулъ нужедаго зулму гьабуге. Щиб гъолъул магӀна нужедаго зулму гьабугейилан абураб жоялъул? Нужеца гьел хириял хӀурматиял моцӀазул адабги тун, Аллагьасдаги гӀасилъун, мунагьги гьабун, нужедаго тӀаде цӀаге Аллагьасул рахъалъан гӀакъуба-гӀазаб. Гьеле гьеб мехалъ нужеде гӀакъуба-гӀазаб тӀаде бачӀана, гӀайиб нужедагони букӀунаро. Ай, гьеб мехалъ нуж ккола нужецаго нужедаго зулму гьабурал чагӀи. Гьел тавфикъ гьабеги, кумек гьабеги Аллагьас. Гьанже гьаб хириял моцӀазе байбихьи лъураб моцӀ буго Ражаб моцӀ. Цинги гьеб моцӀалъул адабги хӀурматги гьабизе, гьеб хириял моцӀаздасан хӀалкӀвараб пайдаги босизе. Гьеб кӀиабилеб, лъабабилеб. Лъабабилеб, гьаб хӀукму дида ккола гӀемерисел халкъалда бусурбабаздаха лъалебго батуларин абун. Цинги цого цо исламияб гӀелму цӀалулел мутагӀалимзабазда, имамзабазда лъалеб батани гурого, гьаб жо буго лъалареб хӀукму гӀемерисел чагӀазда. Щайгурелъул гъоб хӀалтӀизабулареб, нилъеца кӀочон тараб, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рехун тараб суннат букӀиналъе гӀоло. Нужеда рагӀун букӀанищ, Ражаб моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялъ суннатаб буго хӀайван хъвезе. ЧӀегӀер хӀайван букӀа, гӀиялъа жокӀо батӀалъи гьечӀо, хӀайван би биччазе суннат буго. Нилъеда гьелда цӀарги абула аль-гӀатират абун. Нилъеда лъалаха, букӀуна цо хъолеб хӀайван удхӀият, гьеб ккола къурбаналъул хӀайван. БукӀуна цинги нилъеца хола гӀакъикъат, гьеб ккола лъимер гьабураб мехалъ хъолеб хӀайван. Цоги букӀуна гьел гьеб гӀатират. Гьеб ккола Ражаб моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялъ хъвезе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннатлъун бугеб жо. Гьанже гьелда хурхун Ибну ХӀажарица жиндир ТухӀфатул МухӀтаж тӀехьалда хъвалеб буго: «المعتمد من مذهبنا الموافق للأحاديث الصحيحة». Нилъер мазгьабалда жинда мугъчӀвай гьабулеб, кьучӀаб, жинда гӀамал гьабулеб жо бугила, жинца рекъейлъиги гьабулеб кьучӀал хӀадисаздехун, Ражаб моцӀалъул тӀоцебесеб анцӀилъ хӀайван хъвей, гьеле гьеб гӀатират хъвей, гьедин хъвалеб буго гьес. Гьанже хадуги хъвалеб буго: «وادعاء نسخها لم يثبت ما يدل له». Гьеб гӀатират хъвей, Ражаб моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялъ гьеб хъвезе суннатаб букӀин, гьеб хвезе гьабураб хӀукму бугин, насху гьабураб хӀукму бугин аби, гьеб жо чӀун гьечӀо, гьелъие хӀужаби чӀун гьечӀо, гьедин хъвалеб буго Ибну ХӀажарас. Гьанже гьелда тӀадеги гьев Ибну ХӀажарасул ТухӀфатул МухӀтаж тӀехьалъе тӀаде гъоркье хъвай-хъвагӀай гьабурав, комментарияби хъварав, шархӀ гьабурав чи вуго нилъер дагъистанияв. Гьебги цинги чагӀазда лъалеб батуларо, ГӀабдулхӀамид Ширвани абун, дов кӀудияв гӀарабиязул гӀалимчиха, кӀудияв гӀалимчи Ибну ХӀажар. Гьесул тӀахьазе комментарияби хъварав чи ккола нилъер дагъистанияв ГӀабдулхӀамид Ширвани. Гьес хъвалеб буго гьадинаб жо: قال ابن سراقة: آكد الدماء المسنونة. Бищунгоги хириял хъвезе суннатал биял хадур тӀезе хӀайванал, гьес хъвалеб буго тӀоцебесеб الهدايا, гьеб бугила доб хӀаж-гӀумраялда хурхун хъолел хӀайванал, лъалел ратила хӀежалда, гӀумраялда рукӀарал чагӀазда. Хаду, ثم الضحايا, цинги хаду хириял ругила къурбанал. ثم العقيقة, цинги хаду хирияб бугила гӀакъикъ, доб нилъеца лъимер гьабураб мехалъ хъолебха. ثم العتيرة, цинги хаду хирияб бугила Ражаб моцӀ тӀоцебесеб 10 къоялъ хъолеб гӀатират, хаду, яни, ثم الفرع, цинги хаду бугила фарагӀ. Гьабги нилъеда рагӀичӀеб жо буго. ФарагӀ щиб жо кколеб? ХӀайваналъ тӀоцебе гьабураб тӀинчӀ. ЧӀегӀер хӀайваналъ букӀа, гӀиялъа жо, вараниялъ батӀалъи гьечӀого тӀоцебе гьабураб тӀинчӀ хъвезе суннат буго. Гъолъул хӀикматги магӀнаги, эбел гъолъул хадубехун наслу кьолеб, лъикӀаб наслу кьолеб, цӀикӀкӀун наслу кьолеб букӀин абураб гьадинаб баракатаб букӀиналъе нияталда, къасдалда хъолеб гьеб жоялда абула фарагӀ абун. ФалхӀасил, къокъго абунани, цинги гӀатират хъвей суннат буго тӀоцебесеб Ражаб моцӀалъул 10 къоялъ, цинги хутӀарал цогидал моцӀазулъги хъвезе бегьула гьеб жо. Гьанже аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀочон тараб суннат букӀинги хал гьабун, цо дида ракӀалде ккан, дица гьеб жо суннат тӀубала кида тӀубангила абун. Нилъеца рехун тараб, вообще нилъеда лъаларебгӀаги суннат буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гъоб щай лъаларебин абунани, щай гъоб машгьурлъичӀеб суннат бугеб абунани, щайгурелъул цоги-цогидал мазгьабалъул имамзабаз абулеб буго, цо-цо имамзабазха. Гьеб тӀоцебесеб 10-илъ хъолеб гӀатират, гьелъул хӀукму насху гьабун бугила, ай хӀукму нахъе бахъун бугила, гьеб хвезабун бугила гьеб хӀукму, хӀалтӀулареб хӀукму бугила жакъадила абун. Гъозул гъодин абиялъе жидер-жидер руго хӀужабиги, руго далилалги, цинги хӀадисалги руго гъозул. Ну, нилъер имам ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, гьесги, гьесул мазгьабалъул гӀалимзабазулги гъодинго гъолъие хӀужабиги руго, хӀадисалги руго, гьез абулеб буго, гьеб хӀукму насху гьабун гьечӀо, гьеб хӀукму хвезабун гьечӀин абун. Элъ хасго нилъер ШафигӀи мазгьабалъул чагӀазе гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀочон тараб суннат цӀи гьабизе рекъараб буго. Гьеб лъабабилеб. Гьанже ункъабилебги нилъеца бицина Ражаб моцӀалда хурхун, кӀал кквеялъул хӀакъалъулъ, кӀал кквеялда хурхун. Гьаб жакъа нилъер заман буго гӀемералъунги информация щолеб гӀадамазухъе. Гъоб, гьанже дихъе гӀадин гъоб информация нужухъе щоларого батизе бегьула, щайгурелъул дихъе гъоб суал рачӀуна, гьале гьаб видеоялда гьадин абулеб буго. Гьале гьав гӀалимчияс гьадин абулеб буго. Дова къватӀисан гьав гӀарабас гьадин бицунеб буго. Гьалъул хӀукму кинаб бугеб? Бугищ гьаб гьадин аз абухъила абураб суалал дихъе гӀемер рачӀунел руго, ссылкаби ритӀунха видеоги гьалъухъ балагьила, нижее жаваб кьейила абун. Гьанже гъодин балагьараб мехалъ хӀакъикъаталдаги руго гӀемерал сунго статьябиги руго, видеобиги руго, нилъеда бичӀчӀулеб гӀурус мацӀалде перевод гьарурал, гӀарабазул хасго. Гъоз абулеб буго, Ражаб моцӀалъ кӀал кквей бидгӀа бугила абун. Гьанже гъозулги кинса батаниги, жододаго бичӀчӀараб бакӀалдасан батаниги, гъозги хӀужжаго гьечӀого гьадин зодоса босун абулеб жо гуро гъоб. Ну, нилъ руго ШафигӀи мазгьабалъул чагӀи. Нилъеца гьелда хурхун кьела бичӀчӀи. Ибну ХӀажар ал-Гьайтамияс жиндир «ФатхӀул Мубин, ШархӀул АрбагӀин» абун 40 хӀадисалъул, 42 хӀадисалъул тӀехь буго гъосул. Гьеб тӀехьалда хъвалеб буго гьас гьадинаб жо: «Къила ва минал бидагӀи савму Раджабин». Абулеб бугила, гӀалимзабазда гьоркьоб бугила цо пикру, гӀалимзабазул рагӀи бугила, Ражаб моцӀалъ кӀал кквей бидгӀа бугин абун. Хадуб хъвалеб буго гьес: «Ва лайса казалик, бал гьува суннатун фадилатун». Гьедин гьечӀила гьеб, гьелъул гӀаксалда Ражаб моцӀалъ кӀал кквей гьеб бугила тӀаса бищараб тӀадегӀанаб хирияб суннат, гьедин хъвалеб буго гьес, Ибну ХӀажарас, гьеб тӀехьалда. Хадуги Мугънил МухӀтаж тӀехьалда ХатӀиб аш-Ширбинияс хъвалеб буго: «Афдалу шшугьури лиссавми багӀда Рамадана ал-ашгьурул хӀурум». Рамазан моцӀалъа хадуб бищунго хирияб кӀал кквезе хирияб моцӀал щал абунани, гьел ругила хӀурматиял моцӀал: ЗулкъагӀида, ЗулхӀижжа, МухӀаррам, Ражаб. Гьел ругила Рамазаналъа хадуб бищун хириял моцӀал кӀал кквезе. Хадуги хъвалеб буго, гьел ункъалго моцӀазулги бищун хирияб МухӀаррам моцӀ бугила. Муслимица бицараб хӀадисалъе гӀоло: «Афдалу ссавми багӀда Рамадана шагьруллагьил МухӀаррам». Рамазан моцӀалъа хадуб бищун хирияб кӀал кквезе къо, кӀал кквезе моцӀ, гьеб бугин МухӀаррам моцӀилан абун гьедин хъвалеб буго гьес. Хадуб гӀенекке: «Сумма Ражаб, хуружан мин хилафи ман фаддалагьу гӀалал ашгьури, ашгьурил хӀурум». Цинги хадуб бугила МухӀаррам моцӀалъа хадуб хириябха, Ражаб моцӀ. Гьас абулеб буго, жеги хъвалеб буго, гьебгилаха нилъеца дол цогидал гӀалимзабазул хилафалде, разногласиялде гьоркьоре кколареб хӀалалъ абунила гьедин. Доб МухӀаррам моцӀалъа хадуб хирияб бугин Ражаб моцӀила абун. А хӀакъикъаталда ругила чанги-чанги гӀалим жодоца абулел, гьел ункъалго моцӀазул бищун хирияб кӀал кквезе Рамазаналъа хадуб Ражаб моцӀ бугин абун. Гьедин абулелги ругила гӀалимзаби. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, гьаб тӀаде щвараб хирияб моцӀалъ цин кӀал кквей бидгӀа букӀунаро. Дида битӀун абуни, цоги-цоги мазгьабалда ваккизе дун регӀечӀо, нилъер рикӀкӀунеб ункъого мазгьабалдеха. Ну, нилъер мазгьабалда хӀукму гьедин буго. Гьелцинги доба гьанисан рагӀулеб бидгӀа бугин абураб жо, гьеб жо нилъее бугеб хӀукму гуро, цоги-цогидазе батананиги. Гьанже гьеб хириял моцӀал, хӀурматиял моцӀазул кӀал кквеялда хурхун цо нилъеца къисаги бицина. Гьанже жибго гьаб хӀадис загӀипаб хӀадис буго, жиндир даража букӀуна хӀадисазул. ЗагӀипаб букӀуна, къуватаб букӀуна, мурсалаб, мункараб. ЗагӀипаб хӀадис лъикӀал гӀамалазе хӀужжалъун хӀалтӀизабизе бегьула, гьединаб хӀукму буго нилъее кьураб нилъер мазгьабалъул имам Нававияс. ЛъикӀал гӀамалал хӀалтӀизариялъе хӀужжалъун кквезе бегьула. Абу Давудица бицараб хӀадисалда бачӀун буго, Аль-Багьилию абулев сахӀаби, радияллагьу гӀангьу, цо нухалъ аварагасухъе щведал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосухъеги щун, нахъеги ун, цо тӀад лъагӀел сверун, тӀадвуссун аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀараб заманалъ, гьанже кӀиабизе вачӀиндал аварагасул кӀудияб гъосул кӀварго гьабичӀеб мехалъ, гъосда гъоб лъангутӀи, жив гъосда аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, лъангутӀи асда бичӀчӀараб мехалъ гьас гьикъулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ама тагӀрифуни, я Расулаллагь? Я Аллагьасул Расул, дуда дун лъачӀищила?» – абун. Ас абулеб буго: «Ва ман анта, мун щив?» Ас абулеб буго: «Дун вуго дов Багьилий, аллази жиътука гӀамал аввали, тӀоцебесеб доб лъагӀалил байбихьуда духъе щун вукӀарав. Дов чи вуго дун». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀажаиблъиги гьабун гьикъулеб буго асда: «Фама гъайярака, мун гьеб хӀалалъ сунца хисизавурав? Къад кунта хӀасанал гьайъати, мун берцинаб куц-мухъалъул чи гурищ вукӀарав, мун гьеб хӀалалде кин ккаравила?» – абун. Гьебмехалъ гьас абулеб буго: «Ма акалту тӀагӀаман илла билайлин мунзу фаракътука, я Аллагьасул Расул, доб лъагӀалил байбихьуда тӀоцебесеб мехалъ мунго данчӀун хадусала, ватӀалъун хадув, дица къаси-къаси гурин тӀагӀам кваначӀин», – абулеб буго ас. Ай, гьелъул магӀнаха жив кидаго лъагӀелалъго къад кӀал ккун вукӀанин абулеб буго ас. Гьаб бакӀалдаги буго цо нилъеца жиндие пикру гьабизе рекъараб цо тонкий момент, цо дарс нилъее. Щиб дарс гьеб? Нужеца хал гьабе, гьав чи аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, данчӀун хадусала, досдасан щвараб хӀалалъ, досдасан щвараб асаралъ, Ай, нилъер мацӀалда абулаха, баракаталъ гьав чияс тӀубараб лъагӀелалъ кӀал ккун буго. Жакъа нилъее щолищ гъодин асар, лъикӀал чагӀазухъе щвараб мехалъ? Щолеб батичӀунани, гӀилла щиб гъолъие? Яги нилъер гъол лъикӀал чагӀазухъе иналдалъун ният бацӀцӀадаб букӀунаро. Яги гъоб лъикӀал чагӀазасан щолеб лъикӀаб хӀал къабул гьабизе нилъер чорхолъ, нилъер рекӀелъ хӀадурлъи букӀунаро. Гурого лъикӀал чагӀазухъе, хӀатта дудасан цо дагьавниги гӀамалалъ лъикӀав чиясухъе тӀаде гъоркье щвараб мехалъ гъосасан лъикӀаб хӀал бахулеб къагӀида букӀуна. Квешасасан квешаб хӀалги бахула, лъикӀасасан лъикӀаб хӀалги бахула. Гьеле гьединаб жо ккун буго гьасие. Гьанже гьас абулеб буго гьеб аварагас гъоса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Лима гӀаззабта нафсак?» Дуца щайила дур черхалъе гьедин гӀакъуба кьураб? Ай, тӀоцеве щвараб мехалъ, жаниса чорхолъ цӀурав, гьайбатав вихьизе гьадин вокьулев чи вукӀанила гъов, кӀиабизе щвараб мехалъ гъодинав цо лъалареб хӀалалъ лъун батанила гъосул гӀемер кӀал кквеялъха. Гьикъулев гъоса дуца гьедигӀан цӀа щай гӀакъуба-гӀазаб кьураб черхалъейила абун. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Сум шагьра сабри ва явман мин кулли шагьрин». Дуца гьанжеса нахъе ккве Рамазаналъул кӀалги, сабруялъул кӀалха, Рамазаналъул кӀалги ва жибаб моцӀалъул цо-цо кӀалги ккве дуцайила абун. Ас абулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, зидни, фа инна би къувватан». Я Аллагьасул Расул, диде цӀикӀкӀинабе, дида жеги цӀикӀкӀун кӀола, дир къуват буго чорхолъила абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин батани дуца ккве Рамазаналъулги кӀалал, дуца ккве щинаб моцӀалъул кӀи-кӀи кӀалила абун. Жеги абулеб буго ос: «Я Аллагьасул Расул, дида кӀола цӀикӀкӀунги цӀикӀкӀинабейила» абун. Гьанже абулеб буго, гьедин батани кквеха Рамазаналъулги кӀал, щинаб моцӀалъул лъаб-лъаб кӀалила абун. Гьанже гьас нахъеги абулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, дида кӀолаха цӀикӀкӀун кквезе, тӀаде цӀикӀкӀинабе жиндейила» абун. Гьале гьанже абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Сум минал хӀуруми ватрук, сум минал хӀуруми ватрук, сум минал хӀуруми ватрук». Гьелъул магӀна ккола, гьедин батани дуца гьал хӀурматиял моцӀазул, Ражаб, ЗулкъагӀида, ЗулхӀижа, МухӀаррам, гьал хӀурматиял моцӀазул цо къоялъ ккве, цо къоялъ биччай, цо къоялъ ккве, цо къоялъ биччай, гьедин гьабейила абун. Гъодин малъун аварагас гъоса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб кисинги хӀужжалъун букӀуна, далиллъун чӀола гьал хӀурматиял моцӀазулъ, гьелда гьоркьор Ражаб моцӀалъул кӀал кквей. Гьеб жо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат букӀиналъе. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, Аллагьас тавфикъ гьабегиха, хасго цинги рецӀизе кӀалал ругел чагӀазе, гьаб хаселги къокъал къоялги тӀаде щун рукӀаго, жеги хириял моцӀалги тӀаде щун руго гьанже. КӀал кквезе Аллагьас тавфикъ гьабеги. Цо хӀукму бицун тела нужеда, нужеца гьаб хӀукму ракӀалде чӀезабе жакъасеб къо. Гьаб нужее хаду-хаду гӀемер къваригӀизе буго. Рамазаналъул рецӀизе ругел кӀалал гӀузруги гьечӀого нахъе бахъи хӀарамаб буго. Гьаб хӀукму нужеда ракӀалде чӀезабе. Гьалда хурхун нужер мудазул хӀукмуги букӀине буго. Гьалда хурхун нужер кӀалал рецӀиялъул хӀукмуги букӀине буго. Рамазан моцӀалъул кӀалал рецӀи нахъе бахъизе хӀарамаб буго гӀузру гьечӀого. Аллагьас тавфикъ гьабеги, кумек гьабеги, къуват кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.